Gan awybyddu cynno henw y pentref. Penderfynodd ffermwr ei fod yn gwybod yn well ac aeth i aredig dan o dir ar Gors Erddreiniog ger y llir. Aeth y ffermwr penderfynol a'i arydyr ac 8 o eidion i ddechrau gweithio'r tir. Fe ddechreuodd pethau iawn. Wrth i'w mynd ers fi. Wyth y eidion y suddo a mwy i mewn. Roedd iddyn nhw yn arefu ac Yn y pen draw, mynd yn sownd. Y ffermwr i ddewch o gwybod Eidion. tynnodd a tynnodd yr Eidion, ond pwy fawr mwyaf oedden nhw yn edrych ymdrechu. O mwy y sownd o hwn mynd yn y mewn. Cyn ddeiriogodd y ffermwr a dechrau chwicio'r eidion yn galeta. Mae'n obaith dechrau Eidion a fi'n unig. Gan syrain sicrhau gafal yn y pen draw. A phawn wnaethon nhw hynny. Wrth i Victor ffermwr troi nabaith. Fe eithon nhw a y pennau i Llyn. Gan dynnu'r ffermwr a'r adr gyda nhw. Erbyn gweld beth eto. A dyma sut cofiwch cafodd Llyn ei Wyth Eidion ei enw.